ella nació, no era una noche normal. Había pocas estrellas en un cielo de un raro color rojo. En ninguna casa había luz. Todo el pueblo estaba ya dormido cuando el llanto de un recién nacido desgarró la noche. Un llanto que hizo esconderse a las alimañas del bosque. Un llanto que rompió el silencio de aquella tranquila noche e hizo callar a las escandalosas brujas que preparaban sus aquelarres. Nadie supo jamás quién era, pero las brujas y los hechiceros se dieron cuenta aquella noche de que algo había cambiado. Alguien había nacido bajo la protección de Satán y bajo el símbolo de la muerte. No sabían qué quería, pero alguien extraño estaba entre ellos. Sin embargo, el pueblo amaneció como siempre. Los hombres se levantaron con el sol y empezaron una nueva y dura jornada de trabajo en el campo, mientras las mujeres se ocupaban de sus hijos, de sus casas, y entre charlas y charlas, algunas de ellas desviaban sus miradas hacia el castillo. Aquel castillo majestuoso que reinaba sobre todo el pueblo. Aquel castillo que había visto pasar siglos y siglos de historia. Aquel castillo que todo lo sabía. En una de sus muchas estancias, un apuesto joven escribía, con verdadero furor, versos de amor. Escribía y escribía y seguía escribiendo, sintiendo cada palabra, grabándosela en la sangre, uniéndolas como perlas en un collar. De vez en cuando, la emoción era superior a la entereza que su condición le imponía, y las lágrimas corrían por sus mejillas, aliviando por un momento el dolor de su corazón. Solo la había visto una vez, el día anterior. Él estaba escribiendo cuando de repente apareció en el umbral de su alcoba. No dijo nada, no la había visto nunca, y sin embargo ella, tras dedicarle una mirada, salió corriendo. Él no se lo pensó y gritando, ¡Espera! ¡Espera! la persiguió por los oscuros pasillos del castillo. ¡Espera! ¡Espera!, seguía gritando el joven detrás. Pero ella no paró, y al llegar a los jardines del castillo, desapareció, dejando tan solo una rosa sobre la fresca hierba. Se había esfumado como el olor de los claveles al amanecer, y solo quedaba aquella extraña rosa. Ahora, el joven sostenía la rosa entre sus dedos y pensaba ilusionado que la próxima noche ella volvería, aunque esa fuese la noche de San Juan. Estaba seguro que volvería a aparecer. Cuando el crepúsculo
las primeras estrellas aparecieron. El joven, como siempre, se encerró en su alcoba y volvió a escribir aquellas palabras dulces y emocionadas. Con mano temblorosa acariciaba aquella rosa y pétalo tras pétalo recordaba sus ojos y larga melena mientras la noche iba cayendo. La campana de la iglesia daba las 12 de la noche, cuando una suave brisa despertaba al joven que con una rosa entre las manos se había quedado dormido. Las antorchas se encendieron solas y ante él, vestida de blanco y peinándose su largo cabello, apareció ella, mirándolo fríamente sin compasión. El joven se levantó despacio de su mesa de madera y se acercó temeroso de que volviera a salir huyendo. Despacio, muy despacio, sus pasos se encaminaron hacia aquella bella criatura que le había robado hasta el alma con una sola mirada. Con la respiración entrecortada y el corazón a punto de salírsele del pecho, cogió uno de sus muchos poemas y empezó a leerlo en voz alta, mientras ella seguía peinándose el cabello. Un poema que hacía que los sentimientos floreciesen hasta en las piedras. Un poema que emocionaba hasta las estatuas de los jardines. Un poema dedicado a ella. Pero ella seguía igual, peinándose lentamente con las manos el cabello, en un ritual que le hacía parecer más bella y provocando un hechizo que enamoraba más y más al joven, que desconcertado observaba cómo sus versos ni siquiera lograban que fijase su atención en él. ¿Por qué ni se inmutaba? ¿Por qué parecía que ni le escuchaba? ¿Por qué solo miraba su cabello? Se aproximó un poco más para asegurarse que no era una alucinación y no tuvo más remedio que convencerse de que eso no era una pesadilla. Esa era ella. Pero ella era demasiado fría. Su corazón era de hielo y por eso sus versos no lograban estremecerla, o al menos que mirase. El joven creyó enloquecer ante aquella imagen de ella, imposible ante sus versos, ante su presencia y ante su amor. Cayó de rodillas al suelo y comenzaron a brotar lágrimas de sus grandes ojos marrones. De repente, ella paró. Las antorchas disminuyeron su luminosidad y una densa niebla comenzó a invadir la habitación. La luna, que hasta entonces había tratado de filtrar su escasa luz por las ventanas, quedó oculta detrás de una nube, impidiendo así que fuera mudo testigo de una escena desoladora, en la que un joven de rodillas lloraba ante los ojos de ella, que sin piedad lo observaba atentamente. Con mucha pasividad, ella dejó ver sus blancas manos. En una tenía un pequeño peine, en otra una peineta dorada. La extendió y sus pupilas se volvieron rojas. El joven se puso de pie y por un instante sintió miedo. Miedo de aquel castillo, miedo de qué elegir, miedo de ella. Quería alejarse de ahí, pero no podía. El pánico le tenía atado todo el cuerpo.
y por alguna oscura razón no podía mover ningún músculo. Miró de reojo a la peineta, que lanzaba un cegador destello, y a ese pequeño peine que le resultaba tan familiar. Fue entonces cuando percibió como si todo se alejara de él, y se percató de una lejana música aterradora que rajaba el ambiente con ruidosas notas, como anunciándole un final trágico. Con los ojos muy abiertos, como fascinado o hipnotizado por el brillo del peine. Lo señaló. Acto seguido, ella comenzó a elevarse sobre el suelo. Las antorchas se apagaron y un huracán pareció haberse formado en el interior de aquella casa. Ella estaba iluminada, sus pelos se agitaban enfurecidamente y con un movimiento limpio lo lanzó contra el joven. Él sintió como el peine se le había clavado en el corazón. Su sangre se desbordaba por el suelo de la alcoba hasta llegar a los pies de ella, que con una sonrisa diabólica y tan fría como el mármol lo veía morir con el peine de afiladas púas, clavadas hasta lo más hondo de aquel sufrido corazón, que expiraba todavía con el placer de ver ante él a la culpable de que se desataran unas pasiones demasiado grandes para tan pequeño corazón, a la culpable de romper el alma y la vida a una persona que como nosotros solo cometió un error: enamorarse. Nadie sabe dónde fue, pero más de uno asegura haberla visto en lo alto de estas ruinas, cantando en las noches de luna clara, y aún todavía, siglos después, los más ancianos del lugar previenen a los más jóvenes de aquella mujer divina, que en las noches de San Juan se pasea por estos alrededores, peinando sus largos cabellos.